Kidamtang thang ni phaing korai siarni West Karbi Anglong arlo nang luchoksi Meghalaya state hinpen MDC election nang ke pache thang mate kilik a vote nang ke haya sai padoponlo Bangso puthak kidamtang thang ni phaing kora ki thomarni Kopili Mondal Congress Committee sai hemalong abarim MSC Rensing Bia hinpen phirangke mai padopon phirangke mai long kaningji ponatengke give and take policy ka implement lake lapu amadle lapu deji lapu kali Bangso ka implement ang thega bangke ke damtang thang ni phaing korai siarni Meghalaya state along MDC kilik kipadua hut West Karbi Anglong alo nang luchot si vote nang kere kasai kideng lake implement et lupusi rardum chini nang ji pusi phirangke amai long pen MSC barim rensing be pen ningje po Assam police tum election ke do khamkhe dunji kalisi Karbi Anglong arar tum pasiksak dun derna pusi Assam police tum keton kelang asai ke claim pon puta than pong Non Karbi Anglong Thomas Council long inghoi phukep an ke baji apu thakta thongke brapi lapen thongke brapho anghoi anke reserve nang ji pusi ke hangdam chot 6 schedule lo ki do anke angton anghoi ta laki tribal phansi reserve nang poputa than pong Dilitum dak police deploy ni election padu nang ne pusi protest dilitum tio te bondhu epistame laso aphiam dan dilitum thailong bangairo police ka deploy banga hoklo sta police to bangke Meghalaya district council to ladak election kape dolong khamkhe dun bangawadat nai pisunun bangawadat nai pusi Meghalaya district council ban kerap apansi police to ladak ke karjak pasunsi dilitum thailong lasila dilitum proyek lapen Karbi Anglong ongle Meghalaya pan PG pu BJP government nung kaboi Karbi Anglong asi yang tuliram ohang hai kaboi Assam chief minister Himonto Biswa Sarma kaboi la solam ni litum proyek lapen litum chetomde lapen Karbi Anglong along lit heklorsi Karbi Anglong hawar heklorsi Meghalaya soraphan ladak district council election apa pedolong na pedolong alang tum kacirap dun ulong tel ke Karbi Anglong lapen Karbi Akhai akutur usengelitum okji lase jasemet ke dildum puja bangke Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram longhang upia thisi Karbi Anglong longle Meghalaya sorpam pipi aniha la solam thia bang alang langkar chipinai rada long langkar chipinai ampen alang like la sol langkar chipi sekte pulotangte ma jatle langkar chipinoi la so akam ke dutang ko lopot la alang li bangke Karbi rat lapen Karbi Anglong ri khai aswa komiti keseng lagi sia drama ate nang langon BJP government tum once isia decision elo epong tum decision elo give and take lasi koda lasu Karbi Anglong arat tum la bang protest lo lasu ka protest pangka pan samji pansi men pitur pak pe deje pansi isia drama cho lasi piu sajil ka pe kam da ke chairman manai rinatra MP ko som ke manai non lahaya pius sajolika lahaya rinata yang pika dulu itu cirum et sinong ke police ke tojo mati Karbi Anglong long long si Meghalaya district council atum dak election ke do sundatna pusi police ke do Khironi pen mohanteron Karbi Anglong live